Nabawasan daan takot na namatay ang kan bakwit na si Nanay Emelia kan Barangay Ubaliw Pulangi Albay, kan makabalyo na sinda sa laog kan mall na inisa indang banwaan na para mientras na pigbuksan sa inda bilang evacuation center huli sa bagyong Pipito. Istorya niya, saruan sa indang barangay sa mga pigbaha kan manrapado ang bagyong Christine. Kaya antes pa man naman rapado ang bagyong Pipito, pig-inguhan ng ganindang tulos na makaibakwar. Habo niya na kaya daang mamatay ang liwat ang takot na pigdara sa iya asin sa iyang pamilya kan bagyong Christine. Kaya labi ng gadaan sa iyang pasasalamat sa inisyatibo kan mall na kinugkup siya asin ang kadakol niya pang kababayan sa panahon ng kadipisilan. Nagpasalamat kaming maray na kami, pinagpakang kami din sa Sentro Mall, na masipti kami din. Hindi kami nag-evacuate, pero wala sana kami din pinagkuhan din sa Sentro Mall. Masipti kami din. Kasi kami nakamati ng kwan, medyo baga ma-not, pero okay lang. Naabutan man ka news team sa naunang bitaw na mall si Tatay Rex kaibaan mga mahal kaini sa buhay na piniling magpalipas sin oras sa naunang bitaw na establishmento mantang pigahalat ang pagrapado kan bagyong Pipito. Siring ni Nanay Emelia sin kan iba pang bakwit, labi man ang pasasalamat ni Tatay Rex sa karahayang kan manehamiento kan mall. Ang kabugta ko naman digdi, ano man, maray man. May mga ano man relief. At saka kumpleto man yung mga ano digdi, yung mga pagkaon. Sigun kay Gina De La Rama, ang mall manager kan Sentro Mall Pulangi, perming bukas ang sa indang establishmento urog na sa mga siring na panahon na kaipuhan ng ligtas na lugar para pagsirungan kan sa indang mga kababayan. So actually, naka-receive kami ng letter from Office of the Mayor. So they are requesting to use our events area as evacuation area of Barangay Ubaliw. So kami naman kasi lagi naman every calamity. Way back 2018 pa, pag-open namin ng Centro Mall Pulangi, nag-a-accept talaga kami ng mga evacuees, stranded customers, kung ano man yan, magpa-park or what, lagi po kaming nag-a-accept yan. Apwara sa pag-ako nin mga bakwit, nag-opreser man in libreng snacks and manehamiento, as in free charging station. Our mall is always open for individuals na nangangailangan ng shelter, temporary shelter during calamity. Sa kabilugan, total na 243 na pamilya o 600 na individual hali sa Barangay Ubaliw ang naakomodar ka naon ng bitan na establishmento de negosyo. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.